Des amants charbonniers. La femme, une enfant presque. Et le mari, plus vieux. Mais tous deux courts, et roux de chevelure, Dieu, présentant l'un de l'autre à peu près même image, ça pareillait. L'amour les rendait du même âge. Ces charbonniers des bois, visage mais noirci, s'adoraient, travaillant, marchant, debout, assis. Du regard, du sourire, échangeaient leur tendresse, et leur silence encore était une caresse. Mais on m'apprend qu'ils sont père et fille, non époux. Je me l'explique alors, cet amour fauve et doux, cher tyran qui leur fait oublier tout le reste. Double, en sa monstrueuse et simple énormité, du grand rut éternel aveugle de l'inceste et du plus pur instinct de notre humanité. »